بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Тховсалера вай буьйса Суфьян ас-Саври, Дала къинхетам бойла цунах вайх. Цуьнан хьехарш дуй, цуьнга ладугӀуш хир ду-кх. Суфьян ас-Саврис бах: ثلاثة من الصبر. Кхо хӀума собарх ду хьуна боху. لا تحدث بمصيبتك. Хьан сингаттам, бала, гӀайгӀа буй, иза цхьаьнгге балха ма белахь боху. Веза-сийлахь волчу АллахӀе балха белахь хьайн сингаттам, бала, гӀайгӀа. И кхачаме бу хьуна. ولا بوجعك. Хьайн цамгар юй иза, хьайн лазар, цамгар, хьайна халахеташ долу, иза цхьана адаме ма далха делахь. Веза-сийлахь волчу АллахӀе далха делахь. Иза кхачаме бу хьуна. ولا تزك نفسك. Хьайн дегӀ дуй, иза толо ма гӀерталахь, хьайн дегӀ хьо чӀогӀа ма хеталахь, хьо Ӏелина долуш ма хеталахь, хьо Далла чӀогӀа муьтӀахь волчарех ма хеталахь, хьо уггар сипатчу нахах ма хеталахь, хьо кхечарал лакхара ма хеталахь, хӀунда аьлча Далла хьо вовзуш ву хьуна. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Бах веза-сийлахь волчу Дала, шайн догӀмаш цӀан ма делаш. ТӀаккха цӀан ма де бохург ду, тхо шаьш лакхара ма хеталаш. Шаьш оха Далла Ӏибадат дар тӀехь цӀена ма хеталаш, хӀунда аьлча веза-сийлахь волчу Далла шен некъа тӀехь верг вовзуш ву хьуна боху. ТӀаккха собаре хилалахь, собар, إن الله مع الصابرين, баккъалла веза-сийлахь волу Дела собаре болчаьрца ву хьуна. Собаре болчу нахана тӀетевжина ву хьуна веза-сийлахь волу Дела, церан гӀонча ву хьуна. Бах веза-сийлахь волчу Дала ша. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.